Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no kuv mus yuav ntau ib qho nqaij uas pem peb tus txiv hlob los kuv muab txhoov ncu na. Lub sij hawm kuv muab txhoov ncu, ib ntsis peb mam saib ua ke thiab nrog kuv thiab, peb saib ua ke na, nrog koom kuv thiab peb nias like rau kuv thiab, peb pab like kuv na. Saib na, cov nqaij no zoo no na tsoom phooj ywg na. Cov nqaij nqaij ntshiv kiag xwb na tsoom phooj ywg. Cov no yog nqaij ntshiv kiag xwb na. Cov no yog ntshiv kiag xwb. Ces lub sij hawm no peb saib no xwb, ib ntsis peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Saib na tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no kuv muab txhoov tau tag tso lauj kaub no na. Lub sij hawm no kuv nqa coj mus kib na. Kuv ib txhais tes tuav ib txhais tes kuaim xwb los me ntsis co co tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no kuv nqa mus kib na. Nqa mus ncu na tsis yog kib na tsoom phooj ywg na. Hauv na, kuv muab pib tso rau hauv no na tsoom phooj ywg na. Na, ntsis liab ploog xwb na tsoom phooj ywg na, saib zoo na. Ntsis liab ploog li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg na. Ces lub sij hawm no peb saib no xwb, ib me ntsis thaum uas kuv kib yuav luag siav kuv mam tso rau peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Saib na tsoom phooj ywg na, tab tom yuav siav na. Saib na, tab tom npau li no na. Tab tom npau no na, ntxim qab tag tag na, kuv mam rub ze tshaj plaws saib na. No, ntxim qab kawg li na tsoom phooj ywg na. Cov no yog nqaij ncu no na. Cov no yog nqaij ncu no, cov no. Ntxim qab tag tag na, ces nej saib thiab pab nias tiv tas thiab pab nias like rau kuv na. Ib ntsis peb mam saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na. Hauv no na, hauv lub lauj kaub no, cov nqaij pas tas uas kuv muab txhoov, kuv tias kuv muab ncu na cov no na. Cov no yog nqaij ncu na cov no. Nej saib nqaij ncu nws tsis muaj kua, nws qhuav xwb na. Nws qhuav li qhov nej pom no xwb tsoom phooj ywg na. Nqaij ncu ces ib zoo no xwb, nqaij ncu zoo no qab kawg tsoom phooj ywg na. Es ua tsaug rau nej pab nias tiv tas thiab pab nias like rau kuv na, ua tsaug ntau na. Saib na tsoom phooj ywg na, siav na. Cov nqaij siav na, cov nqaij ntxim qab kawg na tsoom phooj ywg na. Nej saib zoo na, puas ntxim qab na, kuv tso saib zoo na. Ntxim qab tag tag na tsoom phooj ywg na. Saib na, cov no yog nqaij ncu na. Nqaij ncu txawv, nqaij hau txawv thiab na, nqaij txhiab txawv thiab os. Nej saib tag ces nej ho pab nias tiv tas thiab pab like thiab pab like rau kuv na tsoom phooj ywg na.